Mwatamburwa kumusanza kwesu gwaronko tuzumanana kubalirwa mutubuku twesu twindene wiki yamana twakamaniha kabuka mujala wahi bansi koti mubuzwa ukasunu turatalika kabuka kambika Komena Mwanaangu Ubone Twaansi kabuka kalembwa aba CH Gancheve mubuzwa ukasunu turatalika a Cibalo 1 kanunkalundu amwina kweno mai kanunkalundu wakalikedde kapeza mwini wagembe kunzang'anda muchinhuleja musamu wa mungo mukaindu wakweno mai wakakedde muduze lya ng'anda gaseba busu na mainga mwana akwe musimbe alike wakaungide kumulonga kuya kuteka menda amunzi kwakanyina bana bakali kuliponya kambo abalo basankho bonse bakaungide musokwe kukwembera ng'ombe mbondamba kale kuti amunzi kwakanyina mwana wakaliko munene kanunkalundu wakabona kuti echi nchichakali chindi chipotu chakuti abuhe mukaindu wakwe gambo kakamuhingide kumoyo nomai wakaita munene se wakahuwa nomai bola kuno tubone bama ndibuhe wakamba munene kumwika chenka mwini nkwakali kupeza chakuhambana nomai wakaunka kumulumi nkwakali kuitwa akuyokugama munsi munene kanunkalundu wakatalika kati nomai bama ndakwita ndati mbuhe ambweniye bolika hikambo kamuleha kuya kuchikolo oyu mwana na mainga twambo ntwalitamiha twahulisha chakuti mebo ndakakirwa akuhipa kambo keni ndambire bama ndizayepo kuli nchohi oyu mwana mazubano lakataha kapati kuzwa ili ansondo ili kunze kati tajisi mabuku tanaunkite kuchikolo ndayeya zona leli akandimwambira kuti aye kuchikolo kujana muntu nguti leta munwe nkhulume kujana tabuli bukali kubuhu wakaingura nomai oyu mwana basa ino kayiwanjirwa musangunzi obuya muntu chikolo mbakali kuchiyanda kouti ono ndambira kuti chataumkiri kuchikolo mabuku ngata jisi ali mwina mabuku ngata jisi ino kayi kundambira ulekera nzimbu mukachita lyonse wakamba munene chakuyandiha kuhipa kumwikalanga mukaindu wakwe mukatika meso ihambweya chitakutahipa chili mmoyo wa muntu pere nokupapopo tandishomika pati kuti mabuku ngata jisi nkambo mazubano bayungana kapati amwana oyu monde mwana asa baba wakaingura nomai akakambo yakalimpasulula balozi kunyina wakahibwini pere na mainga alike oyu na mainga wakalingo mwana wakandula nkhanya kubusanka wakwe kanunkalundu akubusimbi kwakwe nomai mbubo hena nkokuti abola umupe mabuku alya ali mubokesi liyalili mujungusa abulo wakamba munene kanunkalundu akutalika kupeza mwini wakwe ali mufambane kupamba hobamba teulihi kuti sunu notiyandika kukapobwe kwa komba lya bunjaka ihabuya kwa sharabu ya shonto wakahuwa nomai nakamana wakapiruka kumilimo yakwe nakasika na mainga banyina bakamupa mabuku ngo bakambiridwe akumwambira kuti buzu wakwe akali kutobera wakeerede kunkha kuchikolo jindi echi walo munene wakachili kupeza mwini wakwe mumoyo wakali katahidwe kapati nkambo wakali kuyeya kuti na mainga wakali kuyanda buyo kuchileka chikolo tanakali mabuku akapulide abobo kumupa mabuku gakalikoze kucha checho chakamulehehe kunkha kuchikolo bana bazambia barakataha kapati mazuba awere nsiki wakanyina bana badegereke mbulimba mazubano banga mkakhuta mbula kuleka chikolo wakatalika kuti yeya mmoyo munene pesa ali akali mazuba nchoveni makuwa gata chitondekwi munwe wamutondeka wakali kulileterera nakasika wawo mmizezo wakahikwiyeya mazuba nakali kapaso omwami mbopakali kwanga akusupula pakali kuthyola milawo yachisi wakahikwiyeya buzuwa bumwi mbopakanga akusupula omwi musankho olo wakali akalengo akapika kuloha kuchikolo kwategwa kuloha kuchikolo mazuba awere nsiki wakali mulandu muphati kapati chakuti kuti sichikolo kaloha kakunyina akambo wakali kwangwa akutholwa kumwami kuya kusupulwa bamayi abaro kwategwa mazuba aya bakali kulemekwa kapati bakali kuyisha alimwi amirawo yabwi bakalihi akuitobera kapati bakali kunga kuti mwana nasi chikolo waloha mazuba obire bakali kutobeha
na kulembaga gwalo kumwihali kutegwa ahweja karubide wategwa mumazuva ovile kuti kwajanika kuti mwana wakarohede buyo wakali kupegwa chisupulo mbuti chakuha masamu umunda wa chikolo nehi vampanisi buyo zimbi abaya vana vatayandi kusamba kwategwa chindi ni vakali kuima mudhadhadha ngavatana njira muchikolo vakali kutandirwa kukalonga kutegwa vakasambe ngavatana akwiya vaya vakali kulekera mala kuti alampe mbuli yasi chinengwe vakali kugonkhwa ni vakali kusika kuchikolo akamboka milimo mipotu ya muhopo oyu mwii nje akali kuchita yakali kupha kuti kuhumbwa mwii phasi kakapegwa bulemu buphati akwaro kusama vamayi vakali kusama kapotu hisaniha bulemu ihahwakahwaka acharo echi chakali kuindiriha bulemu bwa mwii onona ali mazuva ayo oyu mwana ni bali musubwide kaindi musankho ngwakanga kanungalundu abehina kachiri kapaso wategwa wakala achilengwa chakuyupa munzira aunka kuchikolo akutarika kusovana wakali kunga awo mpakhala musokwe pere kusovana kulumanya tuuka nakali kumana wakali kutujaya tuuka akutarika kulira kwategwa bantu babeuka mubasi wakali ahilengwa hibiyabi musankha oyu chimwi chindi wakali kunga ayupa musokwe nkhwepa kabuwa amana mpena alya akabuwa nkubona mwana wakapya muliro nakali kumana kuchita popo wakali kutema matuhu mapatipati mbuli ya musuku akuhumba tubyabi twakwe mbwakali kumanina kuhumba tubyabi twakwe yakali kumubeda nkolola mwana amulombukana nkujana kwamubuka chankasalo kwati ndajinta wakakuhyana akupozo mwakakuimba wakali kuchita hisovano yakwe ehi kwa mazuva manji vahali vakwe kumunziti vakali kukwaya kuhipa kuti na tana akali kusika kuchikolo nkhambo liyonse kumazuva ali asikira vasi chikolo chechinda awalo na akali kusika kumanda mbulimbo ndamba kale kuti vamayi vamazuva ayo vakaluhi mulimo wako choveni tiri yakatantha mula wa nhulumende yawere nsiki wakamweha vakamujata vakaphaso pamwami vakanunkha lundu abehina khavera vakamutora kumwami gaya kuti jana kumbera amachinga kumanza kaangidwe nsimbi na akasika kumwami wakakwabbaula himboko yosanwe akukhala kumwami kwahwiki hili mbohibede kapereka chakusupulwa onombo twakamana kulilera avaro vana vakathalika buyo kuchita kuhumbwa echo nchiyanda mmiyoyo yavo kapata hipupotu na apupi mbochileta chinthu echo omupati watisore kumulaya mwana ulahwati vanene mazuvano ngu Zambia aumu uchita nchahi kuti nchivotu kaitwa kalilera mbopupi bwa vana vasunu kambo tabahi kuti kulilera jamba hi pere bunji bwabo bayeya kuti kulilera ndwanguruko rwa kunywa makoko kuheba mabanje bwamu vana vachiri bahonto arimwe akunyanya bahari babo mbuli bwachitana mainga kuleka chikolo mumesa angu kakunyina akambo pesika kano bantu oyu mwana na alihi mbweyanda kuti aiye chikolo natachileka ino nchihi chamukataya vana nchovaluva nchakuti muntu ukupa lwiyo mazuva ano ngukupa chikono chiphati kuti omuntu walibe dalwiyo inga kunyina uya kukunyanga walo onona mainga inga abona lubono ndwejisi wayeya kuti bakhede kabotu tahi kuti ndwa bantu guhumbwa buyo mbondiya kuhida baya kubola bamwimba ninga bwene guhi kuthola lubono tekai mulawo wa chitonga kachiri wawo mmizezo vakainthu vakwe munene vakamwitha kutekwa vakaliye chikopoko ni vakamana vakalipambira akuya kukaphokwe nkho vakaitidwe nonziwaya mukamambo atukakuswangane alimwi mwikiivola mu Cibalo 2 kokuti atugole mponawa